Moni teenager yake. Ndiye lero ndabwera uzacheza kapena nene kuti kuzayankha mafunso. Panali ka beef pakati pa inu ndi ine. Kapena lero anthu ena ndi ine. Chifukwa choti ndinapanga video kufotokoza za akhwangwala, ma crows ndi ma ravens. Kunena kuti imodzi akafa akhwangwala ambirimbiri amabwera kuzasonkhana ngati maliro. Amachula kuti ravens funeral, crows funeral. Amasonkhana ndi amabwera chigulu, amakhalira kumapanga maphokoso pamene pachautani, komanso amakhala kuti atenga information kufufuza kuna kuti chachitika njani, chinalakwika njani. Ndi information ija amachita pass down kwa ana awo chani. Pena mmapezeka kuti basi after kufa kwa mbalame imeneyo akhwangwala aja amatani amasamuka, samabwera ponso pamalo panje. Then nanena kuti amakhala kuti akuchita pass information, amachita investigate chanjani. Panali mayankho ndithu kunena kupanga ngati kuti akhwangwala sayankhula, zabodza, science chanjani. Then nali sindinapeze nthawi yoyankha bwinobwino. Kuyankha ndi post yongolemba sikunakwanire. Pamene ndaona kuti ndibwere ndichite kuyankha pakamwa. Kunena kuti my researchers and scientists and akhala kufufuza nature for centuries kwa nthawi yayitali. Anthu ena amitundu inawa azungu kaya ndi aluya kaya ndi machinese amatenga nthawi kupanga study zinthu zambiri pa dziko lapansi. Zinyama, zomera, nyanja zimene kuzifufuza kuti kodi zikupanga bwanji. Kunena kuti nature imadzichita protect bwanji pakakhala vuto. Ndipo kodi anthufe tingapange kope, tingapezepo njira yone kuti nafezo tiphunzirirepo zitithandize somehow. Imeneyo ndi study yathunthu. Kunena kuti akhwangwalawo anthu ndithu kukhala kumalonda, kuchita research, kuchita record, zonse zomwe akupanga, zonse mpaka nakupanga conclude ndithu ma research awo written down, zina amachita kutenga kuona kuti kodi ma brain yawo andotani, kaganizidwe kawo nkotani, capacity ya brain kuoneka kuti amasunga information yambiri, ndipo amatani nkumazichita study bwino ndithu. Kenako zimazatembenuka kuti kodi anthufe tingapange bwanji improve life yathu kudzera mu zochitika za nature. It's a whole study, ndipo imachedwa biomimicry. Nde video hii ya biomimicry ndikuzankha funso limene lolo ndikupanga so mix ndi zina zambiri zomwe anapanga pa dziko pano zoti timagwiritsa ntchito so zina daily, zina timangoziona koma zinapangidwa kudzera mu biomimicry, kuyang'ana mene dziko lapansi nature imadzichitira protect nkukopera kuti kodi anthufeso tingapange bwanji, not just protection komanso making our lives easy. Biomimicry tagwira ndi chakumwa tenticheze. Mbalame iyi dzina lake ndi kingfisher. Kingfisher ili ndi mulomo osongoka kwambiri mmene ukuonekera papamu. Nde kingfisher imachedwa kingfisher chifukwa cha njira yomwe imasambirira ndipo chifukwa cha mulomo wake wautaliwo imati ikanyamuka kuchoka m'malere muja imapita ndi speed kulowa m'madzi imalowa m'madzi muja opanda chisplash komanso opanda phokoso. Nde imapita mkati, imapita kutali kwambiri nkupeza kuti akagwira nsomba nkutulukamo. Koma mmene imapangira ndizosangalatsa kwambiri moti akhala kuifufuza kunena kuti imachita kupanga bwanji mopanda chiphokoso, mopanda chani, komanso imakhala ndi speed yayikulu. Iyi ndi bullet train ya ku Japan. Maiko enanso ali nayo koma inali yotchuka kwambiri, imayenda imathamanga chani, koma vuto lwa bullet train inali yonena kuti imapanga chiphokoso, si imathamanga kwambiri mmene anyacha amafuniramo, komanso ikalowa mu tunnel imakhala ngati yachita slow down kwambiri, komanso ikamakatuluka mbali inayo ya chitunnel imachita kukhala ngati kuti paphulika china chake chiphokoso. Nde ma passengers isi zimasangalatsa komanso anthu okhala around kuti pakamadusa chi bullet train pamakhala chiphokoso. Nde anayamba kufufuza kuti tingapange bwanji kuti tichepetse phokoso komanso ikalowa mu tunnel izilowa bwinobwino ndikutuluka bwinobwino opanda dzimaphokoso, komanso mphepo imakhala ngati kuti ikukankhira kumbuyo kuibweza kuti zipeze kuti ikukhala slow. Mpamene ena ananena kuti mwina tilingalire mmene kingfisher imapangira zinthu zake, kuti chimapangisa kingfisher kuti idzipezeka kuti yauluka ndikulowa m'madzi muja opanda chiphokoso, opanda chisplash, nkupita patali ndikubwerera ndi chani. Nde atafufuza bwinobwino anapeza kunena kuti ndi chifukwa cha shape ya mulomo wake, kusongoka kwa mulomo wake kuja. Anapeza kuti anapanga design ya nyuwani ya bullet train ija nkuyisintha dzina imachedwa Shinkansen.
koma yosongoka mene anapangira mene ilili Kingfisher anayesera anapeza kuti imathamanga kwambiri chifukwa cha kusongoka kucha komanso imalowa mutana ubwinobwino ndikukatuluka mbali nayo popanda kuchita slow down chifukwa cha mphepo komanso popandanso chiphokoso imapeza kuti yakatuluka bwinobwino kuti zi nde anapeza kuti anasintha shape chifukwa choti anachita study kwambiri Kingfisher kuti imapanga bwanji kunena kuti izikwanitsa zonsezi. Bambo uyu dzina lake ndi George de Menstro. George anali scientist, researcher, zonsezo eti. Anapezeka kuti anali ndi galu wake. Nde ma 1940s menemo anali ndi vuto loti akapita koyenda akatenga galu wake koyenda amapeza kuti akamabwera ti zomera zina zake zotchedwa birds zimamata pa zovala komanso zimamata galu wake. Nthawi zonse akafika kunyumba amakhalira kuchosa ti zinthu itititi sizoti dzina lake nchichewa ndi chani koma pachizungu ndi ma birds. Nde zimamutopetsa kwa basi kenako anazapanga nazo chidwi tsiku lina kuti kodi izizi chifukwa chani zimamata zovala kapena galu wakeyo pabweya koma kuchotsa nkosavuta zimamata ukangochotsa zimachoka. Nde anatenga ma birds aja ndikuyamba kuwachita study anayang'ana under microscope ndi anapeza kuti ali ndi huku kumapetoko. Nde huku ija imakola chovala kaima chikola bweyayo koma kuchotsa sizivuta ifo chiti mankhangati kuti yachoka pa huku paja. Pamene anabwera ndi maganizo oti angapange chani chomwe chingapangike kuti chingamathandize anthu kudzera mu birds kapena mechanism ya birds. Nde anapanga invent velcro mwina aliyesa anagwiritsapo ntchito sapato zija zomata zija zoti zopanda mashoeless zongomatirira kuti chimamata kenako uchosa mbali naye. Pali mamati apasi pali zinthu zosiyanasiyana zomwe zimagwiritsidwa ntchito velcro. Zovala zina zimakhala ndi mazipi zina umangomata zikwama zongomata koma velcro anapangidwa invent kuchoka ku zomera zimenezo zoma birds. Masambawa amatchedwa ma lotus leaf. Ne ma lotus leaf amatchuka kuti ali self cleansing kuti amadzitsuka okha kaya pagwera doti pakangogwa mvula pakangogwera madzi pa ma lotus leaf madzi aja salowa nkati tsamba lija silinyowa madzi aja amangopezeka kuti asanduka ti ma drops kenako atsetsereka ndikugwa. Anapanga study kuti chimapangisa kuti madzi asalowe nkati mwa tsamba limeneli lisanyowe ndi chani. Ndi anapeza kuti muli timabowo nkatimo koma nkatimo muli wax yamapangitsa kuti madzi aja akagwerapo pakhala ngati droplet koma sitha kulowa nkati pokha ngati poterera madzi aja tani angotsetsereka agwa. Ndi tsamba silinyowa koma limatsukika. Kugwiritsa ntchito mechanism imeneyoyo ndi mmene anapangira zinthu ngati ma raincoat kugwa mvula raincoat olopagwere mvula simanyowa. Zinthu zambiri zovala zotulukira kunja edi zima jacket zima coat zija zoti uvala sonyowa. Mapenti ena oti opentera nyumba amawapangaso kuyuza ma water repellent amakhala kunena kuti madzi amangotsetsereka sizinyowa. Olondege zimene zili ndi ma anti-icing airplane wings kuti pena zikafika mwamba mucha kaya nkuzizira kwambiri kuli ice zimapeza kuti zikagwerapo zimangotsetsereka nkutani ndikugwa sizimata kumbezeka kuti kaya ndi snow kaya ndi ziyani china chilichonse chimatemate mapiko andege aja chani koma zonse zomagwirisira ntchito lotus effect amati eti kuchoka pa mechanism ya masamba a lotus atapanga study kuti apa patingapange chani choti nafenso chizitithandiza kuchoka ku mene ma lotus leaves amapangira. Uyu ndi Namib desert beetle ngachilombo kuti kamakhala mu desert malo onena kuti palibe madzi koma amachita survive. Nde anampanga study kuti iyeyo akukhala bwanji kumene kukopanda madzi. Anayamba kufufuza machitidwe yake. Ndi mmamauli wonse Namib beetle mbanda kucha amakakhala timalo tinatake ndi amazitukula kumbuyoko kukhala ngati waima ndi manja okhawo. Pansana pakepo pali mapampu koma pakatipa pali ngati kalaini ndithu. Komanso msana wakewo ndiozizira kwambiri kupita paka kutsogolo kuli mutuku. Nde anayamba kuchita notice mujambula nkumaonesesa kuti chuchitika ndi chani. Mama wawo kumakhala kuti kuli chifunga. Nde amati akakaima pamene waimapo ndikuzitukula kumbuyoko chifunga chija chimakhala kuti chafika pansana pakepo. Nde mapezeka kuti pamayamba kupanga ma drops amadzi pansana pake paja muchifunga muli madzi eti koma chifukwa cha mapampu ali mbali mwaja dontho la madzi lija limapita pa line paja ndikutsetsereka nangasa makhati wazitukula kunsanaku wayimirira kumbuyoko mutu ukhala ngati uli pansi madzi dontho lija limatsetsereka
mpaka nalifika kumutu mpaka litsetserekera amwa mkamwa basi ma drops mamali wose amapanga choncho kuti amachita draw madzi kuchokera kuchifunga kapena nene kuti fog. Mpamene notu anthu ofufuza anatutumuka kuti kani anthu ena amapezeka kuti akufa ndi ludzu mu desert chifukwa chonena kuti akusowa madzi andiyeti tizilombo ngati titi tikukhala bwinobwino madzi tikuwapeza chifukwa cha chilengedwe mene zinalengedwera anazikonza kunena kuti zili ma mechanism awo oti zimatha kutani kupeza madzi. Mpamene nawonso anatani anayamba kupeza njira zina zonota imagine malo ena even ku Africa anthu akuvutika kusowa madzi a clean chifukwa madzi amene ochoka mu fog mchifunga ndi madzi a clean kwa basi. Anamba kufuna kuti tingapange bwanji kuti tipeze njira zonena kuti nafenso tizitha kupeza madzi mchifunga. Ndi akhala kupanga zinthu zosiyana-siyana ali ndi zimameshi zizi zoti anazipanga kuti zozizira ndi chimeshi chifukwa choti kufuna kupanga mimiki mabampu ali pansana pa mabeetles aja chozizira kunena kuti chifunga chiya chikakhala chisapezeke kuti chachita evaporate chifukwa chotentha chikhazikika pamene pacha kenako sanduka madzi kenako amba kutsetsereka. Ndi amayika zinthu zochitira collect madzi aja zoti madzi aja azidonthera patipo pamenepo. Ndi zinthu zoti zimathandiza madzi akumwa clean komanso zimathandiza ulimi malo onena kuti madzi ngovuta amangoyika zimaneti zimamenezozo penanso nkungoyika zinthu zonena kuti madzi aja zingotsetserekera pansi kulowerato mu nthaka basi zomera ma crops azikula bwinobwino uyu ndi humpback whale chimodzi mwa zinyama zazikulu kwambiri pa dziko lapansi. Sichachikulu kwambiri wamkulu kwambiri ndi blue whale koma humpback whale amakhala wantali about 16 meters komanso ndolemera up to 40 tons kulemera kwake ndi chinyama chachikulu kwambiri sono anthu anadabwa kuti akuyipanga folo nkuma amapanga folo tu madivers amayika makamera mnyanja muja anthu kumazichita folo kumaona amene zimakhalira kwa nthawi yayitali miyezi penanso zaka zimene anayamba maganizo kuti chinyama ichichi ndi chachikulu kwambiri koma amene chimasambirira chimapita pansi fast kwambiri koma amene chimatembenukira kumangoti chatembenukanso chikapita mwamba muja amene chimadumphira ndikubwereranso m'madzi muja zija zoti machito sangalatsa komanso kudabwitsa kuti chinthu cholemera kwambiri ngati chimenechi chibwanji sichikulemedwa ndi anayamba kupanga study kuti chomwe chimathandiza kuti humpback whale izitha kupanga zonsezi kuzungulira pene mapangira chilichonse ndi chani. Nde anapanga notice kuti pa ma flippers ake ngati izo zokha ngati mapiko koma si mapiko ma flippers pali ngati line ya mabump ma rows ama bump otchedwa ma tubercles. Ndamakaniza kuti kapena ma tubercles zikugwirizana bwanji ndi mene imathamangira mene imasambirira mene imazungulirira. Ma researchers ndi ma engineers omwe anayamba kupanga study ma flippers aja komanso ma tubercles. Ndanaona kuti zima bump zija nzomwe zimathandiza kunena kuti madzi azingodutsa bwinobwino azichita flow pa ma flippers aja komanso chimati chikadumpha mwamba chimapeza kuti chabwerera bwinobwino kufika pamene chikupitapo opanda kuti ngati chimira chifukwa cha weight chani chifukwa choti kuti mmene alili ma flippers iwo plus ma blade ama tubercles atamathandiza kuti chichewa chake chindivuta koma akuti angle zimatengera ndi angle yake akuti angle of attack imapezeka kuti mamuti chigwe udyo chimakhala ngati kuti chapepusa thupi lija nkupeza kuti chalowa bwinobwino m'madzi muja kaya chatembenuka bwinobwino kumazungulira kumachita kunyada always koma zonsezo imapanga mwa simple kwambiri ngati kuti si chinyama cholemera kwambiri. Ndi anayambanso kuganiza kuti izizi ndizo zapamwamba kwambiri. Anazindikira kuti nchifukwa cha ma blades kapena titi ma tubercles amene ali pa ma flippers aja nkuyamba kuganiza kuti tingagwiritse ntchito bwanji mu engineering kuti tithandize zinthu. Ndi anapanga ma wind turbine blades zinja timadziona zikuzungulira ngati zimafani zinja zima wind turbine zinja anapanga design kudzera mu many ma whales alili ndi zima tubercles zake even ma propeller ma helicopters ndege zina anazipanga design yake kudzera mu mene ma humpback whale alili ma flippers awo ndi zima hump zawo. Zikakhala mbalame ndi anthu ambiri akudziwa kuti ndi pamene anthu anaphunzirira njira yoti mene ndege zilili panopo mapiko a ndege anapanga generate kuchokera ku inspiration yake inachokera ku mbalame kale achina Otto Lilienthal monse ankayamba kupanga ndege anayamba kupanga study mbalame kuti zimatani kunena kuti zinyamuke mmwamba ndipo zikhale mmwamba lift
kuti nkukhala ndithu mwamba mosangwa kuti pamapikopa pamafeathers pali chani. Panopo technology yachita advance kwambiri ndipo akadaphunzirabe kuchokera kwa mbalame fa ndege sipanga zambiri zomwe mbalame imapanga aya koma akupangabe akuyeserabe kuti akuziphunzirabe kuti zimatani kuti zitere ndipo akupangabe improvements ambirimbiri akakhala kadzidzi akumuphunziranso kwambiri ndipo akhala kumuphunzira chifukwa cha khalidwe lake loti amangopezeka kuti wangotulukira. Tinakambapo zimenezo kuti kadzidzi umangozindikira wafika sumamumva akubwera chifukwa chonena kuti mapiko ake mene amapangira amakhala quiet, amauluka ndithu amabwera ngati mbalame zina koma chifukwa choti sumamumva akubwera sapanga flap sapanga phokoso. Akupezeka kuti akuphunzira sound technology kunena kuti angapange bwanji kunena kuti adzitha kumapanga ndege kapena zinthu zoti zisamapange phokoso. Mpamenenso ndege zambiri zonena kuti tilese za nkhondo zomwe zili advanced kwambiri zimatha kupita kumalo kukasakaza ndikubwererako anthu ngodzidzimuka kuti pakuphulitsidwa koma sanayimve ndege ija. Technology ina ikuchokera kutiko, ikuchokera kwa ma studies ngati azinthu ngati zimenezo zokuti mene alili kadzidzi mene amapangira. So biomimicry ndi zinthu zambiri izizi ndizochepa kwambiri, zinthu zambiri zoti timagwirisira ntchito every day zonena kuti every single time akupanga study achina Sir David Attenborough akhala zaka zambiri ndithu kukhala chidwi ndi zinyama nde zimaoneka za simple zonena kuti akuti anafufuza zakuti akuti khwangwala amatere kuti amamulonda khwangwala ndi ndani ndithu anzathu amakhala ndithu nkumachita study nkumaganiza kunena kuti tingaphunzirepo chani chifukwa chonena kuti mchitengedwe chake tikuzona kuti Mulungu anapereka chilichonse so far. Imagine my ideas amene otenga kwa beetle ya mu desert nkumakhala ndi madzi pano anthu akuthandizika kupeza madzi chifukwa choti nzeruyo originally ndi ya Mulungu pa chilengedwe. Sono anthuno ayamba kuzindikira kuti tikhoza kutolapo apo nkumadzichitiraso chani improve life. Ndiye ndikhulupirira ndakuyankhani ino ndine Mtendere Okhaokha mukhale ndi madzulo abwino. Zikomo kwambiri.